Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi fa yanbasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqi fi wa hubbi wa yubtagu biha fi inayatillahi ta'ala fi hisbi wa ala alihi wa sahbihi alladhina irtaqaw sahbatal masjid bi qurbi. Sing enggang sangat kula hormati ini wonten Habib Ali Zainal Abidin, Habib Ahmad, Habib Ismail Al-Kaf, Habib Ali Alatas, Habib Muhammad bin Salim sedanten enggang kula hormati. Niki kula dipeksa isin sama anak-anak himman. Niki ngaji napa? Ngaji napa? Niki ngeten nggih ngenang kitabipun Mbah Maimun, ngaos kitab Al-Ulama Al-Mujaddidun. Nanti yang teruskan sakit sinten mawon termasuk niki wonten Pak Saudi, wonten banyak lah alumni Al Anwar teng mriki. Niki mun Pak Saudi mun jadi kula pun buat tempati kereng teman-teman terus niki mun saged dadi kiai mun. Terus ngeten kula cerita singkat tentang para habaib, para aulia, para ulama yang datang ke Indonesia. Terus ada dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Di antara ini pun didawakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dawai Kanjeng Nabi, dawai Kanjeng Nabi ini sing dikutip Mbah Mun, makanya beliau sangat senang kalian ahlul bait. Ya Yohanes, ini qataratu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu. Satu, kita bawa wa itroti ahla baiti. Terus kalau nabung cerita singkat, barokah Indonesia ini termasuk ditunggoni dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dzurriyyah niku wonten dzurriyyah gen, terus Habib Ismail, Habib Zain Jinibi, wonten dzurriyyah sebab. Niki donga kula kemanten, yen kula rapati ikhlas dadi niki. Pun kula terusaken. Dzurriyyah itu ada dua, ada dzurriyyah nasab. Ini ku para sadat alawiyin, para habaib. Ada dzurriyyah sebab. Ini ku para kiai, para ulama, para pejuang. Dan itu sama-sama diakui tiang-tiang sing sah intisab teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena sebagian besar dari ajaran Islam niku wonten satu pepatah gini ku masyhur ning kalangan ulama, laulam yakun ma jaa bihi Muhammadun dinan lakana fi aqlin nasi hasanah. Umpama Muhammad itu gak memaklumatkan diri sebagai nabi, ya kalau kalian ini umpama Kanjeng Nabi ini mboten menamakan diri yang dibawa itu sebagai risalah, sebagai nubuwah, itu pun lakana fi aqlin nasi napa hasanah. Itu secara akal, secara logika juga sesuatu yang baik. Kalau kalian ini jadi al-ma'ruf atau al-muta'aruf bainal ulama niku wonten pepatah, laulam yakun ma jaa bihi Muhammadun dinan lakana fi aqlin nasi hasanah. Umpama Muhammadku gak ngaku dadi nabi dan tidak mengatasnamakan ajarannya sebagai nubuwah, sebagai risalah, itu pun akal manusia akan mengatakan itu baik. Sehingga hadhihi risalah la tukhalifu al aqlas salim. Ini risalah tidak akan berbeda dengan logika akal yang nopo sehat. Kalau bolak-balik matur di depan para pakar, karena memang nguji iman itu bagus di depan para pakar. Nah, ya Zain itu harus diuji iman, sebetulnya Nabi, cek kiai misalnya. Cuma anak kiainya tak latih saya, karena beliau jadi habib mulai lahir. Tapi anak kiai ini butuh dilatih. Oke, nah jadi habib rasa dilatih lahir langsung habib. Nah jadi ini kiai ini butuh kayak Pak Saudi, butuh dinas sesuai ya. Keselan mungkin ya dinas dewi, gua harus dewi bangun ngeten. Nyai pertama itu tenan, gua harus kesel gitu, lunak dewi, kok kaku hati.
Lalu kita dilatih, nyai itu dilatihan. Ya Zain itu saya kalau latih, nyai ini loh. Nah Habibie mulai lahir pun. Lain nak nyai dilatih, ketemu wong mantel no. Jari bangun ini. Kok ketemu wong sing khusuk medhit. Sing ra tau ning masjid nyumbange masjid akeh, tapi ra tau ning apa? Masjid. Sini masjid terus kadang enggak tahu napa? Nyumbang. Semantri sing beling pinter, sing khusuk kadang goblok. Suwe-suwe ku kiai terus gak duwe sikap. Aku bingung ngadepi umat macam-macam. Nah, milih wong ayu rewel. Sing ra rewel ora ayu kan bingung kan. Terus milih yo ayu gak rewel iku ora gelem mek kowe kan angel. Kadang-kadang santri golek bojo yo ayu, yo nasabiah, yo akhlake apik, pinter. Iku biasane ra gelem sampean. Nah sing gelem nggih pilihane kok kalih, ayu rewel utawa elek kono milih bojo. Bener di pasal bicara fikih. Ayu rewel sampai elek kono bener bicara fikih. Wedi jamu bojone. Jadi hidup itu udah banyak pilihan. Sehingga saking tidak banyaknya pilihan itu Rasulullah SAW. Ini aku nak ngajari Islam itu sederhana. Wes dong, apik ku lakoni wae. Kowe ra cocok gremeng-gremeng sithik ra apa-apa. Sementing keapian ku mbok lakoni. Sehingga kebaikan harus dipaksa meskipun kita tidak suka. Kalau diatur izin ngerti sih ora seneng enakne omah istirahat. Tapi ciri utama kebenaran niku ora seneng. Khuffatil jannah bil makarih. Jadi surga niku diliputi dengan hal-hal sing mboten napa seneng. Cara kula seneng pidato manggung malah ra digajar mbek pangeran, pancen profesi golek-golek. Baru kaya ra seneng ganjaran. Ora seneng saking hormatullah nang Habib Zain tetep datang. Dadi ibadah iku kudu ora seneng. Kau nak seneng berarti nuruti hawa nafsu. Dan itu Allah fair. Gak ada kajian ilmiah sebaik Quran. Quran itu kalau ngetikan fair. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Kowe diwajibno perang ngadepi wong kafir sing merangi Islam. Mboten asal perang ngadepi wong kafir sing merangi napa? Islam. Bahwa te qital kurhul lakum mesti kowe ra seneng. Allah nak nyritakno salat ki ngoten wa innaha lakabiratun. Salat itu berat. Sing wis nyai suwi wong salat itu karepe ya rasa-rasa. Cuma eling santrine do pujian akhirnya ya sholat. Itu wa inna hala kabiratun, sholat itu berat. Ana wong tak muni ngene, wah aku nek wis sholat ku seneng. Niku mun gaya-gayanan tok. Nak Rasulullah sing ngendikan kula ngandel, tapi nak sampean mesti ra ngandel. Tapi kalau sudah makom tertentu, sholat itu hiburan. Nabi itu kalau sumpah, Rasulullah itu nak sumpah. Ini gue ditiru Yazan juga boten kertas. Nabi ku nak sumpah ini melokah melaku. Terus ngenteni waktu sholat. Bilal kok gak rene-rene. Ketika Bilal notok ya Rasulullah as-sholat itu Nabi langsung suwun. Arifna ya Bilal. Jadi arif ngekei istirahat atau siro nak ingsun ya Bilal. Bilal aku kasih istirahat. Malah Nabi hentikan wa qurratu aini. Nabi nak mau sholat itu suwun. Ini mulai dari dalam ke masjid. Itu nak ditakoki sahabat mun mboten jawab. Karena hulam ya arifna. Nabi itu orang yang sangat dekat dengan kita. Tapi sekali mau sholat itu karena hulam ya arifna. Saking berontoni teng pangeran itu sampai tidak kenal yang tanya. Sehingga riyen sahabat riyen tentu itu niru Rasulullah SAW. Itu Umar nate dipanah, ngerti sampean dipanah? Di napa? Kena panah itu. Tombak itu. Itu tombak mesti bentuknya kan kayak pancing. Jadi kalau ditarik itu sakit. Brodol tambah tarik tambah sakit. Itu pesannya Umar apa? Nanti saya tarik ketika sholat. Niku sekali sholat niku ditarik buatan krosok. Mulane pintere tiang-tiang kafir nak mateni sahabat itu pas sholat. Mergo mesti fokus. Sampean pas sholat lah dipateni wong mesti ngerti kan kelingan terus. Umar itu sekali sholat. Sayyidina Ali dibunuh nggih pas napa? Sholat. Umar nggih pas. Karena yang sholat itu fokus semua. Tapi mateni wong Jepara pas sholat itu tetap konangan. Sholat itu siaga satu. Ini mboten kasil ning mboten. Tapi dia ditampa mergo syafaat Rasulullah SAW. Sehingga tadi saya utarakan tadi, laulam yakun maja'a bi Muhammadin dinan lakana fi aqlin nasi napa hasan. Sehingga para ulama dan alhamdulillah sebagian ulama itu ya sebagian alawiyin, sebagian tidak alawiyin. Itu bagus. Seperti Habib Abdullah Al-Haddad itu mesti punya guru yang tidak alawiyin, ya punya guru alawiyin. Semua sanad kita silang-silang. Misalnya saya Pak Saudi muridnya Mbah Mun muridnya Sayyid Abbas. Sayyid Abbas muridnya abahnya lagi, terus muridnya Abu Bakar Sato. Setelah itu enggak Sayyid lagi, Utsman Ad-Dimyati, terus Sayyid lagi. Jadi silang-silang. Makanya nasab kita sempurna. Karena
kita masyrab kita, masyarib kita itu kadang dari Alawiyin, kadang dari tidak Alawiyin, dan itu bagus karena dari awal memang Islam kafatal linnas, memang untuk semuanya. Saya punya cerita wali-wali yang non Alawiyin. Yang Alawiyin masyhur ya, ada Kutub Syed Abdul Al-Haddad, ada banyak lah, Abdul Hasan Asyadzili. Itu kalau sampai tak warai caranya sholat yang seperti itu dimulai dari Raf'ul Yadin. Raf'ul Yadin itu mengangkat tangan, maknanya tarkut dunia, semua yang terkait dunia. Dunia itu maknanya asbab. Buatan duit, buatan keliru. Nah sampean maknanya dunia duit. Bukan sampean kadang duit, dineng tenan wes repot. Buatan usah dineng. Raf'ul asbab. Sehingga ketika para nabi, para wali, para ulama ngendikan Allahu Akbar, ini pun lali tenang. Mengesampingkan asbab. Caranya seperti ingat al-khalqul awal. Ini kalau latih, tak latih jadi wali, buat jadi ora latihan begini, menang kalah latihan. Wong departemen wonten diklat gitu, nah wong ngambil latihan kan berguna apa? Diklat. Mungkin KPU-nya ya izin nanti yang daftar, mau bayar loh. Jadi PNS yang bayar punya itu, no? Itu caranya itu dimulai gini. Nak sampean ngerti caranya jadi wali itu dimulai dari tidak terbiasa robtul asbab. Jadi asbab itu pendiktean. Jadi kalau dalam dunia wali asbab itu pendiktean. Jadi kalau saya tidak makan tidak warak, kalau tidak minum tidak seger, itu Anda didikte oleh asbab. Kalau saya ke Mekah harus 9 jam naik pesawat, itu didikte asbab. Sehingga saking lamanya pendiktean asbab ini seakan-akan Allah itu kuasanya nunggu adanya asbab. Allah tidak kuasa mutlak ala kulli syai'in qadir. Nah wali itu orang yang telah melampaui al-asbab. Saya ulang lagi, wali itu orang yang telah melampaui apa? Al-asbab. Jadi misalnya Sayyidah Maryam itu wali perempuan, itu meskipun nggak musim anggur, kalau minta anggur ya pede saja. Karena Allah untuk menciptakan anggur tidak bersyarat ada buah anggur. Semua nabi begitu. Rasulullah itu ketika dilapori ya Rasulullah ini tidak ada air, sementara di padang pasir itu nabi ya santai saja. Bahkan di semua riwayat Nabi cek sare teng pangkuannya Aisyah, ya santai mon. Setelah itu tanya, kamu butuh air ya? Terus Nabi mengacungkan asobi'ahu, jemarinya, kemudian keluar air. Karena Nabi sudah tidak didikte oleh apa? Asbab. Ini berat, syarat jadi wali berat. Makanya ini daftar ke Izin. Tapi Izin harus jadi wali ketua dulu. Kalau sebelum itu didaftari jumlah orang sepuh. Ada yang protes belum. Dereng sabi deh. Belum. Ada anak Al-Kahfi, ada yang belum sebut. Apalagi ini punya keluarga Habib Ja'far Al-Kahfi. Orang saya kalah tua. Itu Nabi Ibrahim ketika mau dibakar api oleh Namrud, itu nggak panik sama sekali, santai. Karena beliau sudah agak terikat asbab bahwa hadhihin nar musakhkhara, ini api diatur biadil qudrah alilahiyah, diatur oleh qudrah. Dia santai saja. Ketika malaikat Jibril tanya, alaka haja, apa kamu butuh saya? Enggak ya. Amma ilaika fala, kalau ke kamu saya tidak butuh. Terus dari Nabi Ibrahim, maksudku nak kowe butuh tak sampai nang pangeran. Malah digojol ke Nabi, nak pangeran ra usah kowe wis pirsa kowe aneh-aneh. Itu malaikat Jibril dikono. Sampai mbek mungkar nakir rawani. Itu ketuanya malaikat. Jibril itu ketuanya malaikat. Nabi Ibrahim tidak Rois. Tapi gak lewat pilihan tuh, diangkat. Segampang itu. Ama ilaika fala. Maksudnya tak kandakno pangeran, sampean butuh apa? Hasbi min suali ilmuhu bihali. Allah ya pirsa ora usah kandhani. Akhirnya Nabi Ibrahim betul dilempar di api. Dilempar di api. Apinya itu sangat panas. Saking panasnya itu harus dilempar pakai manjanik. Manjanik semacam ketepil besar. Makanya banyak ulama yang ngaramno ketepil. Mereka itu idene iblis. Tapi kalau buatan ngaramno, kalau kados Pak Saudi, gampang muni halal. Jadi saking panasnya, aku ngangkat Ibrahim, parek itu panasan. Akhirnya nak diincalok kok pikir. Iki piye supaya tok tengah. Terus ana setan yang bawa dadi manusia duwe ide damel napa? Ketepil. Tapi ora usah dipatenkan, penemu ketepil adalah setan, tidak usah seperti itu, nanti jadi fitnah. Dilempar bek manjanik. Dilempar bek manjanik, saat itu juga Allah menginstruksikan di api, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Niku mboten kobong. Niku dawuh Imam Shawi sing nyarai Jalalain. Andai kan panitianya itu malaikat hujan, niku Ibrahim kadung mati. Karena malaikat itu butuh koordinasi.
Malaikat harus, hei panitia mendung, panitia ini, terus melibatkan angin, harus ke titik ini. Lalu pas koordinasi itu sedang mati. Karena sehebat-hebatnya malaikat harus nopo koordinasi. Dia harus bikin mega dulu. Tugas saya malaikat mega, gaya mega. Jebule malaikat mega teng bagian kono. Akhirnya kan melibatkan angin. Angin antar ke sini ke titik bro. Mau malaikat itu profesional, sebagian bagi tok, sebagian angin yo angin tok. Mboten saged malaikat itu terus kerja serampangan kados tiyang Jepara mboten saged. Malaikat itu lah iku kok nganggo malaikat itu Ibrahim sedang mati. Mergo malaikat dijak rapat napa? Koordinasi. Nah itu sirine kauluhu kulna. Kulnanya langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau orang sudah alim kayak Imam Syafi'i itu kulna itu kata kuncinya adalah kulna. Allah langsung. Nah Allah langsung innama amruhu idza arada syai'an ayaqura lahu. Makanya kiai lah tak duka-duka itu ramadi suwi. Mergo malaikat Mikail bagian rezeki itu yang nunggu koordinasi. Pamane duka ora tau mati kai malaikat sinten? Mikail. Suwi. Mana kadang meh mati lagi suga karena ini butuh koordinasi. Kurire itu. Jadi ngendikane ulama kenapa harus kulna? Karena untuk itu harus cepat. Dan yang bisa cepat hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo wa amruhu bainal kafi wan nun. Kalau Allah langsung ngendikan kun, kalau malaikat rapat dulu, ini ada api besar. Ini gimana ini? Ya sudah mendung. Ya oke siap. Tapi masalahnya nggak mesti di titik itu. Angin harus dibawa ke titik ini. Terus bagiannya blokno ini malaikatnya ganti mana? Ini sedang mati buat Nabi Ibrahim. Bapaknya nak rapati debat dulu. Pakai instruktur, wah nunggu Jibril, ini ketuanya belum datang. Bapaknya nak DPR, ini belum quorum. Jadi sampai anak ngaji full, nah itu benar-benar Allah langsung. Kata Imam Syafi'i itu benar-benar Allah langsung. Nah kemudian ilmu dari ini adalah keterlibatan yang tidak penting, itu tetap dihisab. Karena yang dihitung itu adalah karakter atau keinginan. Mulane cecek niku cara kiai kuno, mateni cecek itu sunat, tapi ora usah gawe kegiatan nggih. Mun nang amen golek cecek ora tau mulang. Ora sida mulang muen apa Saudi men golek cecek. Iku cecek ku mangkel lho. Dadi dekne nang kono iku niup. Nyebuli napa? Geni, ben tambah gedhi. Sing kodhok ya kodhok-kodhok katak. Njupuk banyu. Ya ora ono artine geni koyo ngono kok ape dipateni banyu sing dibeta napa? Kodhok. Tapi iku mangkelno. Sampeyan ngidoni kiai kena ra kena mangkel to kira-kira. Kowe roh Habib utawa kiai mbok idoni jarak 7 meter. Iku tetep dihitung Allah wong sing membenci Habib utawa kiai. Senajan ora kena. Karena itu perilaku yang menjengkelkan. Sakjane oleh niup cecek ora ono gunane wong geni wis gedhe. Tapi iku mangkelno. Walikane kodhok beto napa? Air ora ono gunane, tapi iku bukti simpatik, bukti mahabbah. Kok sampean ngeten iki teko teng ngajani Yazin ora ono pengaruh. Yazin tetep senengi Nabi wong putune. Mbok dongano ora mbok dongano wis senengi Nabi Habib sinten mriki. Tapi dongano ya Allah Habib Zain dadene wali, kanjeng Nabi seneng putuku didongano dadi wali. Sakjane Nabi yo mbok dongano ora dongano tak dongano aku dhewe. Tapi cara berpikir ora gitu. Nunjukno napa? Mahabbah. Jadi akhirnya kodok sampai dihormati oleh Islam, dikaramno di napa? Pateni. Termasuk kanggo masalah tip. Padahal biasanya kalau sudah untuk medis Nabi menghalalkan. Ada seorang dokter ya Rasulullah kodok itu fungsinya gini-gini apa boleh saya bunuh untuk pengobatan. Nabi tetap fanaha angkot liha. Nabi tetap melarang membunuh kodok. Ke sejarah punya perilaku simpatik terhadap Nabi Ibrahim alaihis. Cecek mangkel. Jadi umamnya kakean cecek berarti kakean barang sing mangkel ngoten mawon iki. Sampeyan omahe seneng cecek apa kodhok? Milih dia mek sampeyan akeh kodhoke mek akeh ceceke. Kodhone pote sampe. Enggak jawab ya. Kok kabeh? Nah, sampeyan ana kodhok mbok usir berarti ngajine rong khatam. Dirumati mawon. Tapi aja mbok dol. Niki kula namung cerita. Terus itu saya kembali lagi laulam yakun maja bi Muhammadun dinan la kana fi aqlin nasi hasan. Keputusan-keputusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap hukum-hukum ini itu semuanya menurut akal manusia itu bagus. Misalnya menyangkut nikah, Nabi itu sederhana menyangkut nikah. Contoh yang ambil bojo sing apik. Kadang wong wedok ya mangkel wis sabar wae. Kula nu sering ngaji teng pundi-pundi cerita, bojo misalnya sering njaluk dhuwit ku mangkelno, tapi ya apik.
Kok ijek jaluk bojone, lan jaluk tanggamu malah piye. Bojo sering ngamuk mbek sing lanang, cara kula ya apik, nak ngamuk tangga malah repot. Jadi ketika engko nak melok sampean ra kuat mergo melarat mulih ning wong tuane ya apik. Melok wong melarat ku abot, melok wong tuane kan bagus. Kok ngerti alamatnya mulai, ya ngerti nak melarat ora enak mulai itu bagus. Mestine mbok puji, telepon. Dek kowe cerdas, wis ngerti melok. Wis ngerti melok wong melarat ra enak mulai. Bangga dek aku mbek sampean mergo cerdas. Engko misale dekne Rafa, Mas tak pegat Mas Rafa ngene-ngene, yo puji cerdas. Wis adune wong kaya aku di Rafa. Jadi itu Islam. Islam itu ngajarkan sesuatu itu rileks. Makanya at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrihum bi ihsan. Jadi dulu sahabat itu cerai ya rileks, nikah ya rileks. Enggak kayak sekarang. Nikah ya tegang, cerai ya tegang. Dulu itu sahabat itu rileks. Imam Syafi'i itu rileks pol dikandani. Imam Syafi'i tiang yang nyucup jenengan, yang hormat sama jenengan, nung jowo merasani ngelek-ngelek jenengan. Jawab Imam Syafi'i, alhamdulillah ku wibawa ning ngarepku rawani. Ora kok mangkel lu jebule wong munafik nek ning ngarepku tak den nung jowo ngrasani. Alhamdulillah aku berarti apa? Wibawa ning ngarepku ora wani. Enteng. Jadi ulama dulu ngadepi donya ku enteng. Diceritani nek tangga-tanggane jenengan lho wonten sing seneng wonten sing ora seneng. Alhamdulillah kabeh apik. Lah nek sing ora seneng malah enak ra tau utang ora seneng. Sampeyan nek ora seneng Pak Saudi mentolo utang kan bener saged. Angger utang ya mesti wong seneng. Lah nek seneng ya kadang ngrepoti. Lho cara izin gedhe kula ora wani ngatur-ngatur kula. Berhubung seneng ngel-ngelo ngeten iki. Dadi Imam Syafi'i nanggepi ku enteng. Sing gedeng ya ana barokah, sing seneng ya ana barok. Sampeyan ditonggo gedeng enak, sepeda motor ora bakal disileh, ora bakal utang, aman. Jadi nak sing separo gedeng aman. Ulama dulu segampang itu. Karena mereka wiridane alhamdulillah ala kulli hal. Apa saja yang diciptakan Allah pasti alhamdulillah. Segampang itu. Mulane setan nggodha wong alim rada setruk. Mergo bingung ngadepi wong alim bingung, nak ngadepi ahli ibadah jek rileks setan. Ngadepi wong alim pusing. Setruk tenan nggih, muga-muga setan kula mun setruk. Tapi repotnya nak berobat. Nganti mari meneh repot. Ada orang alim itu ya umumnya orang kalau melihat perempuan itu senang. Dia tentu tidak akan zina, tidak akan melakukan hal-hal yang haram. Kita kok apakah kamu ingin menghilangkan syahwat Anda terhadap perempuan? Enggak. Kenapa? Kalau syahwat saya dihilangkan, maka saya tidak dihitung dapat pahala ketika meninggalkan zina. Jadi barokah nak orang wedok seneng, itu nak sampean ra zina itu ganjaran. Umpama ora seneng belas berarti kaya sampean roh watu, roh pitik, roh kebo ora seneng. Berarti ora zina gak prestasi. Gara-gara duwe syahwat ora zina tapi ra zina tenan lho syaratnya. Berarti ngempet nganti mati insyaallah wali. Lho umpama sampean ra duwe syahwat, Allah ndak akan menulis pahala tidak meninggalkan zina. Wis adone. Enggak mungkin kan wong ditutune. Zaid hebat mergo gak zina mbek pring, mbek kayu, mbek watu, enggak mungkin. Tapi Zaid hebat wong disenengi cah wedok kok tetep ora zina. Makanya syaratnya jadi wali termasuk 7 wali besar sing diitung Kanjeng Nabi sebutin. Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu wa. Dadi tes-tesane dadi wali iku diajak selingkuh mbek wong wedok wayu, tapi rasa jajal lho. Dadi tes-tesane dadi wali diajak selingkuh niku wong ayu sing menarik. Dijak orang rayu dijak. Dijak. Nang rayu kan kadang ra kasil iki dijak. Niki dawuhe Kanjeng Nabi dijak. Rasa jajal. Warojul ini kan ada sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Itu diantaranya siapa? Warojulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Dijak wong wayu menarik, ayo mas terus muni ini akhafu. Kowe urung dijak njaluk nomor iki ora iso dadi wali. Kasih mon daftar teng ZZ ra iso. Tapi ini urung-urung wis rasa karo Habib Ismail wis kurang tua ya. Nah ya Muhammad dari sakit dulu. Lebih muda lagi, turun. Kalau wali anggota cukup dulu, cukup untuk wali anggota cukup. Bapak itu melewati Al-Kaf. Melewati Al-Kaf. Gak, soalnya melewati Al-Kaf dulu. Terus kalau suwun ngaji itu yang rileks karena ijazah. Al-Kaf kayak diseleksi lagi antar Al-Kaf. Jadi ingat nih, kalau sering didawuhi Mbah Mun, didawuhi bapak kula. Nak ngaji ku sing seneng.
Mergo wong iku nganti maksiat itu golek kesenengan. Sampai nak takok kenapa Gus Bah anak ngaji kok guyon terus. Wong nganti maksiat itu golek seneng. Umpama wong wis seneng ditaat, nikmati zikir be Allah, nikmati sholawat, itu mesti ra golek-golek seneng. Jadi awal maksiat itu golek seneng. Maka ketaatan harus melahirkan kesenangan. Ben wis cukup kesenangan be taat ora perlu maksiat. Mulane Nabi nyifati salat wa qurratu aini fi salat. Senengku ning salat. Jika Nabi ora kepikiran jenenge wong saleh delok dangdutan ora kepikiran. Kok nek salat yo wis sampeyan kan gak salate dicepetno nang delok dangdutan wis ora bakal dadi wali, terus ora bakal. Dadi syaratnya dadi wali iku seneng mek taat. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Seneng mek taat. Karena wong nganti maksiat itu golek napa dadi? Kesenangan. Dan sementara orang-orang baik sudah mendapat kesenangan. Itu dawuh Nabi salasun manggun nafihi wajada halawatal iman. Jadi wong iman kudu nganti seneng, roh manise iman. Iman kok kepeksa niku dereng keren. Iman nganti nyaman. Napa iman nganti napa? Kula bayangno jenengan nak ketemu pangeran niku kula seneng. Zat sing tak sembah mulai cilik nganti tuwek nganti mati kemudian ketemu. Lan kula nggih nate mangkel mbek wong desa, tapi akhirnya ra mangkel ya. Jadi kula niku umroh 2009 niku wong desa Gunung Kidul. Iku ketemu Ka'bah ya mboten maca wiridan. Bah Ka'bah mulai cilik aku salat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama ya Pak. Iku wiridan opo? Jadi Ka'bah digebloki. Bah Ka'bah aku mulai cilik salat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama kula mangkel. Tapi tangan-tangan kok bener. Lho jenengan jenengan nak teng swarga ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira-kira kan keuangannya masyaallah. Wis ora kabur maca selawat. Mesti kepengin mbok rangkul. Terus ketemu Allah nggih ngoten. Zat yang makanya dari Imam Syafi'i, andai kan Muhammad bin Idris tidak yakin di surga melihat Allah, saya tidak ingin masuk surga. Karena surga itu tidak ada artinya, tambah di situ ada ridhonya Allah, bedzati Allah Subhanahu wa taala. Kok nak swarga perkara ngeloni widadari sampai tak duwe widadari cerewet teng donya to. Ya rada aneh widadari kok cerewet itu rada aneh. Tapi mun cukup lah nggo rame-ramene donya mun cukup. Lho nggih, Allah nak darani mbak-mbak ini ibu-ibu ini bonus kanggo ibu-ibu. Allah nak darani nikahi mukminah ku swarga. Mulane nikah niku ijazah sering kali ijazah. Kulo niku mbek bojo kula ora tukaran. Mergo tak anggap donya iku sebar. Jadi ana wong tukaran mbek bojo berarti nganggep donya iku penting. Kulo niku mboten ate tukaran mbek bojo. Wis tak anggap sebar. Tak kandhani bojoku sesuk iku awake dhewe wis mati. Rukun karek suwi tok. Sesuk cek urip meneh karek sesuk meneh. Karena syaratnya dadi wali wa amal li akhiratika ka annaka tamutu bodan. Kowe ngamal go akhirat kaya-kaya sesuk mati. Kulo di dhuwit 100.000 niku terus kok akeh. Perasaan lu sesuk mati cek di dhuwit apa? 100. Nah sampean kan mboten. Nek rasa miliar kurang sama mergo bayangno uripku suwi. Sing ora aku suwi wis apa? Dasar gak bakat wali iku wis bakat wali. Syarat dadi wali wa amal di akhiratika ka'annaka tamutu. Jadi bojoku sing tak kandhani sesuk mati lho macam-macam. Akhire rukun. Lho Nabi ki ngoten nak ijazah salat. Wa sholli ka'annaha sholatul muwaddi'. Iki nak salat kok iku salat terakhir. Dadi nek dine mati tenan. Ini salat kula terakhir Gusti. Tenan. Ora kok kowe salate cepet Gusti kok salat meneh. Mun kok terusno. Allah itu melarang nikah hal musyrikah. Kalau baleni malih, Allah itu melarang nikah hal musyrikah, nikahi perempuan sing musyrikah. Terus orang-orang musyrik maupun musyrikah ini Allah istilahkan ulaika yad'una ilan nar. Nggih kula waca ayate lengkap nggih. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Terus wala tangkihul musyrikina hatta yu'minu. Wala 'abdun mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Terus Allah ngendikan ulaika yad'una ilan nar. Para orang musyrikun maupun musyrikat itu ngajak ke neraka. Wa wallahu yad'u ilal jannah. Allah mengajak kamu itu masuk surga. Lafaz ilal jannah di sini menggantikan kata ila nikahil mukminah. Nggih niki ambek latihan ngaji usul fikih. Kan Allah melarang kamu nikahi musyrikah. Harusnya ayatnya kan wallahu yad'u ila nikahil mukminah. Paham ya? Tapi diganti wallahu yad'u ilal jannah. Berarti nikahi mukminah itu swarga. Kok boten swarga iki?
Masuk judes lah ya rada swarga aneh. Swarga kok ana judes-judesan ya rada aneh. Tapi niku swarga. Kok mboten swarga sepundi? Barokah bojo kaya razino. Barokah razino kaya min ahlil jannah. Nah, barokah bojo kaya diturunan sing sujud, sing maca sholawat, sing rukuk, akhirnya kowe min ahlil jannah. Barokah di bojo diwamuk dijudesi kowe sabar, akhirnya min ahlil jannah. Barokah ibu di bojo elek, akhirnya kowe latihan nampa qadha qadar, akhirnya min ahlil jannah. Mbok sing lanang di bojo elek nganggur sabar ya akhirnya min ahlil jannah. Jadi swarga. Nah caranya bersuami istri gimana? Dewe Kanjeng Nabi niku ngeten. Tak warai, meskipun aku dhewe praktekno menawa kangelan. Tapi kula pun final, urip kula tak gemun final. Halla bikron tula ibuka wa tula ibuha. Jadi syaratnya nikah itu dolanan. Kadang-kadang wong iku keliru. Terutama wong daerah mriki, senengane ngomong penting mbek bojo niku kriminal. Bojo iku jejak bakas barang penting. Dawuh Nabi, halla bikron tula ibuha wa tula ibuka. Bakas sing ora penting, penting mula abah iku guyon. Sebagian riwayat halla tudahiquha wa tudahiquka. Kena ambek bojo sing guyon sing lucu. Bojo kok dibangkok manggon ndi? Men anake kuliah ning ribet. Seribet pokoke anggere niku tegang. Nak tegang lho kira go apa-apa to. Makane debat kusir. Tapi nak sampean guyon. Lho kula niku lami di Jogja kontrak. Mboten nate kula tukaran bojo. Perkarane niku. Anggere bakas yang penting. Gus omah kok ngontrak wae iki keren, heroik, keren. Wong tau wong dadi ngontrak anggape napa? Heroik. Ben koyo critane pahlawan-pahlawan dhisik urip ku proses. Kaya Yezen, wong babat kok iso urip ning Jepara. Iku coba anggap ning babat ra di donya mulane ning Jepara kliru sampe heroik. Napa? Heroik. Siyahah fil ardh. Memperluas area sujud. Kalau saya di babat sujudku ning babat tok, baru kayak pindah Jepara sujudku ya ning babat ya ning Jepara, memperbanyak saksi. Wes pokoke ngono wae. Engko nek lagi tukaran ya ngoten. Wae iki ra tukaran iki drama. Engko misale bojo kok banting gelas duwer, alhamdulillah sing dibanting gak anak tapi gelas. Berarti bojoku cek pinter. Banting benda yang tidak sakit. Yaiku gelas. Coba kalau banting anak sampean. Ora banting gelas lanang tersinggung. Punya gelas mbok banting ngene-ngene regane larang. Wah ketok fikir wong gelas kok darane larang. Ya kapan-kapan kok praktek nek bojomu banting gelas wah pinter gede. Sing mbok banting benda yang tidak berasa. Iku benda mati. Cara mbok banting anak tak protes. Lan banting anak ya di penjara wis karuan niku. Jadi dulu lama itu Rasulullah itu segampang itu. Saya beri contoh satu. Betapa Rasulullah itu mudah menyelesaikan dunia. Nabi itu Nabi Sayyidah Khadijah itu kenangannya luar biasa. Mulane kados Habib-habib itu mriki mesti Khadijah kubra cara kesayangan Imam karena semua habaib itu mesti ibunya Sayyidah Khadijah karena satu-satunya yang punya turunan itu dari Sayyidah Khadijah. Karena Sayyidah Maria punya anak Ibrahim tapi mboten walam yu'aqib mboten sempat punya turunan. Jadi makanya bangun senang dengan agama sa'aduna fid dunya fauzuna fil ukhra napa bi Khadijatul kubra karena barokahnya Alawiyin semua itu lewat Sayyidah Khadijah. Itu Nabi itu kalau didatangi Hala itu adiknya Khadijah itu hormatnya bukan main karena adiknya siapa? Khadijah dihormati dia. Akhirnya Aisyah cemburu. Pas cemburu ngendikane ya rada sengak, cara wong Jepara ya rada sengak. Ya Rasulullah engkau mengenang wanita sing ajuzan sudah sepuh elek pisan. Digenti pangeran yang lebih cantik. Gini ku kula, wis perawan ayu. Gentenan Sayyidah Fatimah cemburu, mboke darani napa? Tuwek ya. Ibunya darani itu. Cara bahasa Jawa ibu make itu, cara bahasa Kebumen niku make ibuke. Kula niku kadang kula yen protes bahasa Kebumen, tapi tak angen-angen bahasa Jepara mek Kebumen bener Kebumen lho ya. Coba sampean kalau nulis bapak itu pakai K enggak? Bapak kan. Makanya bener wong Kebumen bapake. Karena tulisan Indonesia bapak pakai K. Berarti kalau nambah e kalau orang Jepara kan bapak e. Berarti K-nya kan hilang. Khudifatil kaf. Apa Pak Sabik? Kalau dielal khudifatil kaf lil khifah. Tapi kalau ibu itu benar orang Jawa. Orang bahasa Indonesia ibu kan tanpa K kan? Kalau ibu itu orang Kebumen bener orang Jepara. Bahasa Indonesia ibu pakai K apa enggak? Ibu. Berarti orang Jawa bener ibu e. Tapi orang Kebumen ibu ke. Jadi satu-satu. Orang Kebumen benar dalam kata apa? Bapak ke. Salah dalam kata
ibu ke itu Sayyidah Fatimah akhirnya gelo ibu darani sepuh gelo make udah ibu ke dulu darani sepuh matur ya Rasulullah supaya Aisyah tidak mencibir ibu saya lagi saya harus ngomong apa katanya ibu saya itu tua ajus sementara dia perawan cantik Nabi menyelesaikan itu gampang udah kok ngene kandhane aku sing ngomong aku Rasulullah Sayyidul Awwalin wal Akhirin bantah aku kualat mboten dengan ketegangan seperti itu Nabi dengan rileksnya ngene Aisyah kandhane sak top-tope iku perawan untuk duduk ibuku iku rondo untuk Joko jadi sederhana oleh guyon Nabi akhirnya Aisyah iya aku perawan ayu ngene untuk duduk Khadijah umur 40 untuk Joko umur selawe berarti hebat mana? Hebat Khadijah bukan apa? Hebat Khadijah jadi segampang itu jadi dulu lama itu Rasulullah itu kalau ngelatih mula'abah mudhahakah itu luar biasa sehingga resep suami istri itu dawuh Nabi hala bikron tula ibuha wa tula ibuka sebagian riwayat tudhahikuha wa tudhahikuka jadi usahakan hidup itu mudhahakah rileks lho kula nu sering lunga mboten pamit bojo kula ya ora tersinggung nggih biasa mawon bojo kula lunga ora pamit kula nggih biasa mawon terus cara fikih ngene-ngene fikih piye wong lagi nengan bukan pamit itu carane piye terus kula suwun niki napa terus niki kula terusaken ya monggo terus nanti itu bebek ini diteruskan ya yang kitab musbah mohon kula waca dados jelas ya Yohanes inni qataratu fikum ma in akhadtum bihi lam tadillu kitab wa itrati ahlan wa baiti terus di antara min mazaya hadil ummah niku ya ditunggoni Quran ditunggoni para sadat napa alami terus bagian riwayat disebut ya Yohanes ini qataratu fikum ma ini tasomtu bihi falan tadillu abadan kita bawa wa sunnatan nabi niki sing tak sebut waris sebab terus diantara satu yang disebut Nabi adalah kita buah dan itratu Rasulillah niku berarti waris nasab bebe yang kedua disebut kita bawa wa sunnatan nabi berarti waris apa sebab itu juga yang didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan para ulama kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi jadi ada nasab karena gen ada nasab karena apa sebab yaitu dengan mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Ini ngoten nonton kapan-kapan diterusaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.